Sara habani reng nok rong ni bising tiro wa tabu rong ni aro nuk sagai tongmani rong ni bising ote bo nuk sagai tongma baino a reng nok rok no bo reng sreng thaini nok rok hne bo phurungmani bising te saklai mong rojak mani hastre hapani phasing te tangsula abonoti bo kaisa phurung moro rumani modosikan bedek ro bor ni bising te bo te bo nuk sagai tongma bai hastre ni reng phurung moro ni phasing te bo boni nahar mong rok ni ajora rok bo reng phurungnai rok ni bising te bo tamoni phunuk mong rok no teibo samani rok ni nukjagui tongmani asalo phunukjakmani rok bo abo phurungtaini bising teibo teibo nukjagui tongma baino boni teibo sakal mong rok bo abo haike no sajagui tongkha reng phurungtai rok ni bisingo aro rogo sarani simi asuk rok ni bising teibo kuchuk reng nok rok te aboni logio tongmani reng nok rok bo boni bisingo bo phurungthai kotor phurungmung hinui phunuk mong rwjakha tei abo rok no tei saklai rwjakma baino reng nok rok ni mung rok kasamani reng phurungmani jora teibo kahaman mungni kok rok samani hastre hapangni abo hai nahar mungni gosimung rok naharjaka reng phurungnai rok ni kok rok ni bising teibo gosimung naharma bai tabo hapungni reng rok phurungmani bising te besokarni haike bo reng phurungmung rok naharjaknani bagi sajakmani reng phurungmung ni naikol thai rok slaimung rok obo haike no tabo busu jora tei kulukmung rok nokhornai phurungnai rokni 2018 bisini March ni 14 salmario BJP ni kathalaijak hapang somai rok harmani ulni simino reng phurungma rok no teibo tabo khaksa phasing teibo thongmung rok khlaijak tongkha abon hai hai teiwasa tabuni jorao phurungtai rok ni manmani mung rok no bo teiwasa tabo kubuni thai rogo sogiri tonmani phurungnai rok ni phasingo abo hai jora rogo no tabuni bising teibo nukjagui tongmani reng phurungthai rok ni bisingo be sorkarni yak rogo yapre rinani bagui bo hastre pani aro gosimung rwma rok phunugui rwkha Bureau Report Channel Dinra।